Salam guys! Welcome back to my YouTube channel. Nandito ka ngayon sa Imain Vlog at kung hindi ka pa nakasubscribe, just click subscribe button and also the notification bell para ma-notify ka sa upcoming videos ko. Salamat sa pagpapatuloy ng panonood guys! Madi na adin na ayaw ko'y rano na ko basta makali mo bubiyayin ba na iya mag-iimbo ko mala sa iliwanag sa tawa pemekalipan adina pepekata deman istani istabe pestalang jengko watarapa stadie istiratan iyalang tonga di somangko pakadi pemana ino rama keuge iya pagawa ko mau mata nataro ko nanara aduna iya unot narang kono ino ko na pagri ko wa ino ko na aliamin beri dari nawana saka papan tagena ikadi ko keroso tanda apa gua omoko sobo didiku kapadaya to ai pendapat teo ino opo na mga ragain iya gusto maangamong moda kadigite wane mambuang itara sa diserat apa yung lo na manasogaron mga akas tagiding kawero paro pamanga desadera inadigite wana mampu kadipengan nasita muroge ikapak kewe tada depan arim berat taginapmen nang kono ko kiyulan amya arag taniyam bemo owa ini bulog akong ka ko paitaw na sobegawon na iyapito wasalim buka aki iyatu deyang kuron taagi nawa ko opo na aliyamin na ikami arate yaya ko sa maraga na iingering saudara pa ika ilay gampangi kapemata budi na pagna ibo kapandu ora tapos na
pasagay Dekain ko na sa idemin Kau gigi irawa akandon Uwi uber-uber sos na Matata kulimbuwi Uwe no darama agao Mara apo odelo iyo manang Iyo rano na dedenat mana nadi kode na pagi maanan Say inoko na aliyami na pamili alang adi Bulawan ang kiginawa Baka ada naging ada Iranong pusaladiye Narde na nadikeranden na Ikakagiye di ko kerao Sa ino ko na aliyamin Na di ka pamana pagawan Uba asti di sumangkoba Iya ayaran no nasta lolo Tagagusta kapagarin Idakarode detamani Nagatudekata manis Tadi usta pakatamana Ikaya akatao koruna Inapamiyaran den sobe Kami yatim panahong ada Ai inoko na sa idamin Sagi ina anilalaku Inoko na mga raga Gusto maangangong dahil Sagi na nilalaku Wadi ko pa manaiba ulogin Ikararano na korona Kabadi pa sa desa Kalalang nakibulog Kederanong taon na tumusto matatangkagin Ikamararang kono utang na Sa inoko na pag-aray ko Inoko na aliyamin Sa o'y pandupet Inoko na mga ragay Gusto o maangamong oda Sa inoko na sa idamin Iko matag-iiba o lang O ikararano na koron Tarapas sa disiret Talantong adiso mangko Basta salamarakan wa ubedin Basta salamarakan ubedin
Ikaya sumuway na kanang inasomawa tanah inasoka panggenata inamono tasata inatali manadile patana ikuda nakale patan nastade yun nasta pakataman ikarudang kakaalugon apa inilah lana rasai ikapuran stapestinang inamas tonon nasarano na sa inawang kaliyang may naanda kami ari buda beling ka na sa awalay ikadi ko sa kakatigiran kaman na sobuaw ulawan na iyapi amula ko puso o manali ko mailay sa tangkaan na susalungan na basudo ka na sinaapasa Pag-ulan na siya ibagong Ikaino ko ng pag-aari ko O wapapuri na rin naman na Iyasik na to o aliyamin Yaulawan sa gerakan Staro bilin ke awin Ikas tadi nesta pangtonian Inadisara tanakan ikasarata ng kaunutan nakaantiyan ko perawang wapagkeriak kenayang iyakataya mila alam sa toro genak Napapangan demi benar ikarendeng iyo dia ikan inawae ikaya ko ikaantawana ibu marandelas no walang maka maalin sa bengonan ikabong makastibig isang bin sa langit na
gusto lo pa ikabuwag na kalipate iita kang ginamain inaiinom ko na aliyang iya pamilya na ikaarabi ko pitaya inada ayamaana niya inastorano naraan mo na ay inao aliyang pagriko wabuo ulawan na pinataliyan ikasad dinasta apantoniya nalisarata nakasarata itarapas stadisirata stadina nila alaagom staye inoko na mga aragay gusto iyatan na namastik na sa tarapas stadiyay istiragay at talanto nga di sa umangkopang iyaay dua ulo maarangay basta inoko na alegya ang mina istabakan din sa sanang kalupin na alam mo nga unahin na Masurat na di pinod inaayak ka ang taon na inumak na inang puro ang talihan at takinip sa Bimbang sa isa
Hindi nalibuma mo Gusto lalagi na nakiray Pinamadulo na patapidos Siligo maglaw Sa pagkalang gayaan daw O nalikudan ng pag-imanan Agin namang kakainuhon na Iyabid ang pag-inaibuang Inakahigiyeda kapikir Ang kainibulog kong kaya Ako ay ito nasugawang Napito sa linggugan Iyak-iyak tudi ang kuraw O nirataan ginawa ko O naginawas di beraka Kau berami kabuan Inakan dudang kabut lewat piagu sorangima Ia dekan diri genang Dakan hunai kanunang Inakan ino na pikiran ka Akabuin o di matatdapan Ikiriman o kang geri Kaberakan berasa beban Inaidugin mabulan Dia kena geti berenang Inapagkeraw tali yang buong Nanainu dinakan o ganang Ikakahigiyeda kapikir Na natutuwaw bantalang ko Ipir ko ang kaagari Kastawi na harapan mong hanang Kaamay ko di payong Nalagi ko buwanaman Makapagkula ako sa dimutuwa Pinasahero aking kanugo O nandi ko patentaro Nakabinaw de matapet Apikira pa kagalintan Ng berasa na idugay-idung bulaman na Iya tatapak ko puso akan namiyakan niyang Iya lilipatan niya nasadita ka pag-yuni Inaidugay-idung bulaman Nabulawan sa dalakan na Ilabakan na kami haripot Nabuling ka din asawan ay tadi ko sa kagatigaran Kaya inidadaw ka sa darat At ko gagawin ko dalawa Inapanala
masasalisterata. Iada tarakian dia inorakaya pambegala iakan tanah bermangine mesti norakaya pambegala. Sama awatna ina gusti berina iman ya pamilya arima wa pamilya daging debe ina mangano anak kira ini ya pamilya nama sasampurai nabung wisako bebeyak anak di dempak kau tiai dunia kena kira wada anisai dasomnya sana kembangan anak kadero insan Myanmar iya pangkata anak keranya inopo naras namiya iya paimini imanangarana asli maka pepantau Sabaranayo isa nada kahit pulang niya Iyanado kalipurenya Akatana pemakinanya Iya gusto piirong bininya Minayang dinastira niya Pamilya iya ampu anak apa milya iya ditimbangan ingatan tanah pemanginan sang kaya alai bekenang indah panada matenak nadani berbeda timbangan Yes, mo ulot na sabog na Pilipinas na iyak kaderani bantu tapi ayah dinagay nakainuro namiyan deri itayas sa ulot tananan sabog na Pilipinas sabot ni berbeda timbangan tidak orang komang kos kanon rahaya pembelah nama bedo anak kinaima nama anu nak kira ini inanak mo nasa ilas dongeng ilahi dunia kedekatan ikaw dah sopan to narakan o pantak-tatak iya padaya aku di na berbay na berakande na ribunan saide deo saida minna
mahirap sa studies nakatatarik beningan gusto pang tatay na mapura study na anilakuang sa ay Diyos ay lasunay da pamili manangan akan denari bulan sa ididang mga raga ako gusto mangangoda sa bukan dari bulan ulang ang kau wadir nakitigilan na inidilaw ka sadar sa gagawin kayo sa pamayubig na mo sa mawatangin ang nanugang sa salamat ng kalungan alam mo malaling bentay o tarap sa studies Awang pada pikiran Dia arome kopiya itengan Ako tari mo na Ikaw iiran ko ang mabuawang ay lupa pabihirap ka ay nabalik ko dyan ang kasayani Ako miyakang benar Iya ko mandilito ako beranina Inamin dihitiro pa Ako inaarag nakikita ka Inahilo mas
na Ako tali mo na kauray Iya sa kade niraarawan Ay natanga manang kupinaan na Ako sang buwaw Inatakini bebesari Manudesarim bukoram Ikaw siling kasabi Isa pa kewawoy na asay Ay di daw naraparodam Inaino di pag-aringan Siyo madaglinginan na Ikaaming nga makapit nga ang buwan o sa idami na pagtingan inakalubuang binyoraan na iyari din matawa sa datam ikaminaloy din asan ay dadaw na pagpagi Irala di kiingas na awa budi Inainom ako na sa meroy Ikot tawa maalam na Nakuwaw pasal manay Ako pindi matagakayan na Inoko na ang sa ayura Kaya so mami mo na uray Inaido mo yara Dari ikua ukora Dari mana saya bawang Sari noko na ambes sadara Sari ei kumat ibu ulang Isni isa pikiran Ako tayo mo na awa-uray Iyaragan ko tangulawan na Iyatangga niya babayak Natabuang asaw ka na Namet mo na Nabuderan mo sa awa o di sa iyan na ni
dadaku Saan ko matagaing unawin Siya'y isa'y pikirakan Ako tari mo na oray Tinagustingas na awawin Ikaw ay nagpapaguman na Iiro'y randemino na parin Tanabuda ay rasay Iya mamasabi tayo pa pabihiragan Nakabainong yan din Anipis din ang kamuwi Kabarakabarasama Papaayanihan ka rin Imamanggay duwaw ako ato Unarang gayong kaisa Inaputari mo na oray Sabi ay nila ako O mamudas tarin ko Orararik ka na sa bayabo Unas na inamin ang pangantingan Inaido ko yara aparude Sabi dinarinig na Sa pangaayaw ikarano Sa mawat na nakaano Sa pintas orang kakanisa
panasan Akaigira roden kota arapas sa diseratan Iya kepayo umihiga ko ulo ng manasogunan Ikapambera imanang ko ipangadapan na sasana di tawa naman ko o kanipengan no na setoro kapag kawit tadedepa anaring beratagi na panang iyarang kono wow ko kiyula anak kamapapamikiran na iyakan mo unay kanon nakanubuwa uno minggare nimulog kesaran iyada di nama kasenipan namiakan dinatabuang o kaanade perwani adera nasurutain ikakaliye seka anuhun naramiku nasinisay iyaram bayong asura anungko denentago asara kakabinaluhi dinastandad iyak ay di manako kang ganing na ay dog-idong bulawan na inagustokan lang bakon na bederanong koron ano hunay matayahin inaobak ka din na mipikir sa deko kapakarunden inumastirugat kahin nasa kada ini kao nakataman na naseranon inakagiyeda kapikir karinibunay rinibun rinibaw na kung kadang sadetang kapagayoni na totoo bentayang tuwang iket ko ang kaagering kasabenara payungan kamay ko di payungan laging kuwala na makapagkada ako sada ang buhay tungko at tewas na erowarang ikanubuan iyahin ko pagkatero na malambaw na soran ikaya ka tao poron nakalalayo na susunora ako itakang ginagawain at aking ibabastain bagaling bulagawan na sa pagkalang gayaan doon na pasili ng paraaban sa pagkatayaan dungan na inaidugudung bulawan na nadang kada na inugunin istopya nga iipos na namiyatayaan dungan na ikamuda ko ako kadapate ang ginawang kakainogon inomasero babanam iya aguda sa konalayo nilitakang ginawang
wani ay dugay nga bulawan na aniya ka nagkatigira na sa kinigirin korona inaanda ka mariribu na kumawata na gumaraani beling ka dinas na walay ikadi ko sa kagatigira na demana bebelayan malanan ko piladarin iya po sang kuwaw kiginawa ay dugay nga bulawan na iya idudiya ka nagkiraw na pagkirawa ko niya inakagiyeda kapikira karinibunay rinibana inaninibuna kung kadenas tadetak kapagayon inauba ang may kabuhan kandudan akong kabuhan o ako pagbuwa gusto na anak ka dekani dinagay na sa araw dinagawin ikapipikirang ka apaman nakabulog ka rin kaya mayato kang inabulog pinakada na bagitong balihanin ikaidug nga bulawa na o diya ka nakatigiran iya bulawa sa derakan sa kinigirin korona inanino ko na pagre ko anino ko na aliyamin na iya pamilya ay adangan iya pagre ko na iyakan na sa niyarati iya ko sa maragana ingere itaro yudes na makapikir na ginatang taniyang mo na makasimalawam o na ipakupuratan nga nasa stela kawarang bayang tumu ay des no matatang kadalodo itaniya na duratan inanilaku sa inoko ng mga rabe gusto mga nguda nakalangulang niya sa inoko na aliyani na pamilya ay ananiye ikanino po na sa imbo ko si salurat tani ilalagin iyaling pangani ko nga nasa niya na nilalago sabakan din na ribo na kakagiye paribunin na inapamayubi karan nasa mawatan ang kanubo nasa salamara kanobede sa pamayubi karan
kasan na duhan ay duhan tahanin na Yalalayong o kambu ko e kaalolumbu o kaniyan na kadigit na mambo ka apayo mindig ko ako ulo na ama anasugaw na ka pumakasagideng ko aoro paro pasain degan na di pangay na nasetorogeng ikapagwita ada dapat na aring berata ginapan na akapagpe ikira ko ke bulawan di ko keram inao papayeno o kakobo na amalayo layo ko kamu onot ako usasambar na huwag nakabentahin iyapa kabeta ala ingada amararanta arawalay iya ayak agi na sa pililang akanotong iya ayapaeke ang pagnaya amo na siya alindawanang iyorang kono adisawan na aya oreya aniya na inapiakambu oko ginawa ko kanuna ikanaino din na pilelang ka alomago da kubanyag na ikabuo tadin nepe akiranon na si de pagwa unutan na ikadiye gitawan na kanugo na kaapurong taga di tapurungan inakadedewa ayam taden na ambilaga tao tasadi inakapapawingan take kanogawon di ko kirawon ikabusto kake arawang kasa kakribuaw nila din nabaakan sa kakarawa sa kaso pililang iyamiyak din pa ano madaka apon sa ginawang ka kasuli lang na miyamu ako ola ko pusa inaanda kami iyaribu na abaling ka din na sa
ko sa kakaketiran na ay dugadong bulawan na. Inainom ko na aliyamin na kami yarati ako. O ang maaragay na ahing garing sodera pa ikailay. Yagampangi ka apa mata adi mata usimilay. Ika ang may ka makapikir na kenatan taniyang inaguna maakasi malauna ipakupurtan niyan sa isa kataon na betun na doon na doon ta din na kaidudo na asang ko pa na aaw katayami idalang bang aaraka ata betanga na dako minderai nonam kadi abe adulalate pa pamilya di kampung ami ay una akong selora pagkatayang ko inadik ka din pa ang kura kaka kano uno ka kaatian manayana yenande ani kores iyadi kelengke idi ketena makapenggena tabang ustomi iyatu ya amisna na inahod na kaanuguna ikabuhinod ang matatabi kirimano kang garaying berak na berasa bepe sa kama animinduratam inaindoa aliyamina apamilya alang adien iya pagari ko layakang na didinapakauwam inade pakao oragista sa inoko na maangaraga para maani isulang ba gusto mangangoday iyakakasiyo o derapa o beaganda naribuna akaedu bedulalate pa isang ko panayay ikabed na pepe magumani iratagi na wakaw kekanuna amataya intana madiron din sa ino ba ko o
ribu nasta apa mayau bikaranona sama awatena kanugunasta salamara kanu widena sa salamara kanu lamna. Di
depan aring berat lagi napa tadi kode nakapang tuunan napapeka untuk dewa bersama tata kesodo asal dena Sangari nambayong ano waka pakepikiran ko kudu umbela anu kesal arum bela denakan inaguso mga apa masas purana o bela kena kota parat dia kena ketigera dai di demang sakat yang demana inatang kendiro ka adenan imam panggola ola ko ay ini tanda ko panade katetendenai ika kebelagi la ada aku kalang-langu dia na api aku pada di sabdawan aku nadirakan binamintan dana natian dema anak-anak dia dini uri sama penggula olah konas berkah di negeri nawai panalam mata inakadarolo kesakan ia kena ketigiran yang nakumiyakan ya idu dato sanadi sagino tasud sadik tano inabu sole ngayo inan ya idu beisam ya isam kodok ikabda wanasaderakan inabu kembura arikan aku bisa
tulog sa akin asik tadi berdula katanya apa makin aku soli ngayo iyay ala di aisa di pinagkasasa Alo kasi dato sali Inagi-ina nakamatang tao Ko isa kong panalukasa Akadari dato sali Madagumi ilaya alaya Asli beinor malay Yadi dinakasasa adungan Asapa aduna Nana alena angiste ikadi abedula inapana lamata nakan abakeno mga akakam ang pagridian dari deto sani ikapag nairo na sida alarak ang taya ay inupo na di ko inastampora nakisik inagupang ano nakito na pamakinay na mga ano nakiiba ko ulo dataman ako warinian ainos de dato sali dato minayala kumawang tanas na ina mga ano nakibayan yaari datos na elim na mga ano laki nilara gusta ka sa nagiya amela inapapuino ako gudu iniyanan adi ibedul jiya bara inasampura nakiriya nagsakas na berodira inapun dekis idilay inamangano nakimaay na makatay
iya pemakinagin inapanalam mata na isotang kedepan uganak diri dato sa alim yalan di ka di wow haman suli ngayo iyan iya usta tajas na ira apaninggilan ako kani sa lagpuan ako oran asirani mindere day istada dino oranda ailan ilangi dato sa anim inaiduno oranda ailan ikadena panggura belingang aku bawa sadik lenggay son daw sarap beladana inauba kapag bimban kopi tiba aku unay kakirang kakaanugon ay dunoran aina kayaranong kurakay inamabulan tay masilay napialong po manastay no nasigda nasadalan kayaran nung posta na dekay sabi bilang akao ka kasuran na nasisanan kasugagaw na kaate hindi tinagdagan starong bulan na mainuralain gusto pilong baita ya inedem na najema awang puso akan at iyaw maatako ay inidilaw danas na dara meladaniya ay dunuralaina adiya ka nakatigaran inidilaw din nasadala itabat ko dinamiyaka asabar ko ka adinana dapayagi ikaalaan demaanay inakakadihong adalina sa pipikiran iyo ay dedawin na alakan datang man ako ang
yang ikan areka sarung beladu inakan inauanan minyak asero karam panas adela iya je kanor namasuan kenapa lakuin ama pesan beladakan ada kumilaya daya kai rasai bantuan adia kena kebentayan sumanga ariko akeun nama kata solo akeun saya ilalaku napli ini mau gukana saka papantagan na ay kataya sobendinan at hindi dato sa alika ati guni dato sa alim may pilihan nila po sarong beladan iyo ang ginatan sa awanay sa iya inaalaka sa pangmayubi ka sa salamarakano bedar sedup atas orang kanis hidung ko rasa aku inara saya aku kedua engkau dinarasa kapo na saya ginawaan ka ini kay lalong agakan ini ngeri yang turun kaapi aso kaaturang
pikiran Saka pakipikir ako sa ginawang kakay Iyan iburan niyan Saka pagrasa Inamiiyak din panumada Kainibulog akong kain Ako pa itaw na sogaw na Apeto asalim buka Aki at tudayang korong Irata ginawa ko Inainom ko na pag-ari ko Apamileya lang Ikaino ko na sa imbo ko Sisa durata nilalagay Alim pangadiyo Nakapuwa orang tadi tapurung Nakadiduwayan tadinya Nabilang atau tasadi Inakapapaawingan ka Inagidong ko rasa ayaku Inami iara sayaku Saka pipikiran koron Kini bebestari Tadi bulan niyan Sarum belade enak Nakamakato mangkamambo O ay didewi dungakan Kamu mambu pandi Wa o miburu dako owi Dinai ipagu mana bentok
surat pangkatan. Inana ino dinaka aduh na kami iaratinya ko amarag na inggeri sumawata ni puna namawata ni derapan abila iras tama awatan naging pangasta sa kaingay karwa arom mitinat kabulawang ka sa pikiran ikaw makapuno-puno pinadita sa pikirin inauman tadeul na matano karo deugeri naman tak matalabi iagat tade pageri naino ko na ale iyami apa agerai kulayakan nade ko mapakaube nade pakauragi isa hasta din sa lalagyan na ikilanto nga adiso o mangkaupa inadis taratan akan kasaratan kaunutan sa ididewani agamin apa mini yang ngadi iya dikuwi pambulugay na saka alala kau na agampay sakala alak kau na tangga kadiwag na sa pahar asrun tamang daya sagi iya ila anak istama akan dinaribuna sakagi parehibunan na inaino po na adiyamin na sa salamarakano din na
kaso di ko gerak, mamalas na ginawa ko. Umangkok at nadumanasok yalalakaw ka. Asong ka din sa Manila na di ko din nakapantawanan na. Dinas tolo akalay kami yata kani dinas tada narakuwatan ang kapaman nakilalong ako mabuo kapikirang kakanukunong kaderapa kamanataw pangika pemata arum beladena kau manakas talapisa nakabebas tanasarana nasarum beladena inadue na inuan ako kasoni ko garaw ako mandi ko mainay sa takaan sa saluman na napastulo ka nas di napas napagamulan nas di bago ako nas na ginawang kakaano sampai samaribu ng kamaribang ini tangang ginawa pinagpiragatan ako bubang kurong maung inaeduga dunga bulawagi inainig karas na iyakan gagawin daw Piningan nas na walay kani ko sa kagatigiran Basta kamu maniyo na napinigiro na ng todo Ikaw kami pikira kurang bulawawe sa idung bulawawe sa idung bulawawe
sadiai ikaw nakademo. Nandi madeg kawaw nga nasadi kama pepawi laenguan aku minalasaro pakambiyailang atau naliwanag kada ni mana ada uwi noraiki nalang saka ilamo ko abiubula wala sada oliwan aku iman na somaya na mamba aku koli mewag na salegna miring aku marorau ko pataro pasalindoa miya pemberas tigay ko sa banganggu sa depan aku somimbena bela miya ka pagiem ingay era na ko tanday no pagyahilid na kaumani mitadiun so umigay kebuntanan ayya di na pagkaire ngaguna apagam togupan kistalim bagua kisarapinya getona kagi depan belas kada pempagale hinalini ikikilat ko gemberna ayaku nalalaku deuna pekalang kapam nai naku angku atu dawararika nalingkoan inoku na mga deto agusto lang na salam na isalaman na salam ko sa kanwa maliwanag lalaga ka pengening ko kusimbe na ada pangko kadenan so maana ustalama kapipia ginawa na pengening ko ko utugan na betano mabagi engko dua tanda ingaden na maana so dunia na mabelum sa akhirat ka iya nang ko na salam na ini pakali iwanak uden dino magali Ibuaw otak namin ikikilala iyo maturas surula bawat ano adu menasok ini itanda kami alina mula wanaka miya kasigulingon na aya pipikiran ko nagiya imang adeto na weniyo taari pao beino ako silam ka ko bekistayat sa deromim bengalalaga ka iya inapan de pata ipena na demakan ko depan na ini kaog dikang iya ina kay isaw bensa kakagi mapapayag o di buka maaragan story ko sa panto narakan kay di ruwa ulahukan na ay giratan to betul ay nautowatan de ayamaanan niyan ladi beipi duri ya pamilya ng adi kataya melelembe beri nari inawana kaatang kedelok kestakan iya yaman sobe iya ide yude yo atawa de yo pakarang kono kastagino lambulawan derena taran taong kami rimbe sami tingkina kena kesalongan dia uka berala awang kayam no oro nalang walulu utian kakagi bilang tahu parana kana ko ingat kapurna ko man dengan
kapotari kapani kanu lagu wa bensani anana behimpanu rugana lagu wa lolo tiana ka kagi kala lagana de taruna so tauka maumu satu manai ka ayama ananian ayami ikari nenda ayarano nasalulu taku salakau di salakau dia taruh gegunia nasaro pagi nawa ane ya naka hidup ibiduri ya pamilya lang adi iya na saudira na tangga delok kesakan ino di kestalong ya budi kederundung katokan ya milumbe sapageri iya kan na iya asli ali alang adi abilang tawadeto biya ilang kamadirisan saladis tagino ketasoro desadeikan oro di pegayona yona naka belanguana de tona de taro pagere ko wasiali adang ngadi ayama anani yana mi durung tako mala ode uru getani yana mi ngentako ma penedu dendingan tani anu naka ino pangungurang kakak gie di langian ausi bai mauna napa mili maka bendi ngapa mili alang adi biya ina nama naso bei biya ilang tawa bei kama kinulang umam amat kamaki bubulayo ka salakaw di salakaw ino manlele mo aw kadina na debaya ke kagi bilang ngataw si bae mo unang alai ewa nakali ay langi tua wali apa geri dia iseret lanto ngadi so mangku pa idawulu umam dengan stomag yang saranawa pamendege beya bawa kakasi amarawi duda ko ade sakapana nagun taman ai duda tojiam ama ila pamili ama amwaragu suling ayu iyan dan tiba iya isa pamili iya ama mo orapia kasigi kami dayo kami suruh tamin bulu gestagego di makasih ni pasta arogi denggewe apakah guru pakan sakadera deto ayah aidu deto Sapa milia iya mangada ngakataya lam saya ustoli ngayo iya nasib kadi ide iya apa milia mangadang dideng kali lipatano bakomit tarim berena duda ko aden sakapana nagun tama hina pagere iya kan duda toji para di dinaka sasalongan bekomindara inu nakapamilehi mangakam ala alo ato manaya pageriya kaderi deto alingina gua kemburare kesakapana nagun tamanna kadelengan saropa kakagi yemide lemba kadero wati yakna di dengkali lipatano bekomite tarimber aula di isam ami ai ira apa mili alang adi
agi mata ideya inoko na atiyakan narinono kagabo ulang gawa nakaba ipiyakat ya ulang waludote ya naka inumatatanggunga kalinang pamuwa orawag ka agi bilang atawa kadaraki yang dia ala di beistamira rinonok pinatindu sapi ya udara sigaya rapa atol mo beraka di imlawa lawan sakairang kabisarang kato sekolah bimumbo nanaok istamira apa miliya galam ay ahi giratan tu betun na dia mo na sairanon linang apiya katya ulang walong ulo ote iya nakana ukis namira agi mata ideya utari kapanikan ulang wabenstaniya na ipanurugan ulang waluluti ya naka mata umakatangkap pula laga demi payag ka agi bapa apa ya aga ajaran ng salulot ko may pendulo na iyan salakaw di salakaw na detaro gegeunian dia ustaro paginawang dia iyan astidaya mo na sairano na ay dubla istamira pamilya lang di naguwa kambuuram Ari ikan stada di kadiji ialala ayama anania na inudi kesalong ikapamilia lang ngadi ustoli ngayo iya na bela iyang kota para ini pagayunian si baikahin iriya iya akataya pemakina gedi nakalilipatan lantong hadis no mangku paai dua uluma aran dengan aku ropaki maripaga pamilya lang adi palaya ko pageria ustoli ngayo iya na ini pagayunian dadi beina ima pamilya lang adi palaya dem pageri akadari dato ali atang ke de pageri ko biubu ulawana Stai ede radi dinapa kawau beusaro dinagawe inoko namuna lawano bakan denara angko pumasok kadang ulangun niyo kawan ada unameder deko kataro tope ko solo podin niyo subusut tu bentano wede beniya na dewe inagu de pawe ingian aja maanan niya nakarap kian so bentau geda gusto mga pangkatanan na aja pipikiran ko ye inoko na marin ipagay na gusti dato ji para na mabelo na kiyalekas ay didu na sa mira daw daya mo na sa iragno nakijaya manaso ba iya awe no di ikesta alo kungi kapamito no rayo mabinantay sa arano na panirigin bulawano makinan sa irano so mga pangatan yan na naokis na mira ada yamun sa irano na yan ang kamatan to sa bentog na karaya gasi ba ibidure tangga delaw kastakan nakataya pema Kiai ini gestai di dunia mai la pamilya maamor maabelu nakia istai nakuro pakie ikadi ide iye na idu de toji ya para aya pipikiran ko palaya kanululu tilantong adisto mangko pai dulu maranda nana kairi ya o aya pipikiran ko na mabelong kinaima pamilya lang adi kaya pipikirin ko na rang komang sakano pamilya lang adi ajama anani yang kamadakal kano atawa di imamagi de la saki puro aki pangkataki de raki de loyo daw kalang ulang
pikir di kang giginawa ikaw bagong kalam gusti sa tag adimana go oda pataranong sa kapalolot uba paman mapikira ayama ananiya na si ali alang ngadi gurup kay muna lawa na isinisidi sirat tabo pwedeng so maparo titayang ko kang giring alalang ko kapalolot tanaan di taon mapapero o di taon na magapa raag takai dubua ibiduri atang kadalok kesaken ikano pamanak kawana ka apa ayat akana ide audato ali undulu nako utawa kapike pelolo tanah pendulu nang ko mambu kapake tuan naya saparang ayo pakuna aya ko mambu betad de jamun saira nono di ko matangi bula ngisi sapeke irae ken sabekan denari buna pamayu bikarano sama watay naka ano ko nastados talamaraka no paman na so busto tuwing tanawide pa beingya nastada dumari nam ayo hidung oras tay ko inara asaya ko hidung ko kain umay ko denaras tay kapo na sa ginawa ini karas na iyakan inaaya oriya aniya kong kaya sasay na kayo waramaya stadi dinas ninokoron ikaw bebuwi ni sampai sama ribu na kama ibo ani dia itakang gine awagi inade na pirata nakaino ko wana kaiden di mata kong now ay do pare si dia arai ikaw o miya sinaw ko ba
sa arupa inaba umas nirogan asa kadini kauman iyang tamanang koke inay-day inamiye iyaraw akong kainin basta inikas tawagin ang gawin inaidudeto mo hastina iaiduka di mo aw kamana inamiyas ni eroko mambo basta kabuye daw ang makataman na nasdairan kami naratiyaya ko sa marede na hinggarain so diet taraw yun sa iingan may ka makapikir nanginatan taniyang buwan nang na makasi malago o naipaguboratan niyang nasta iye istaka tau na beatang tomo hasin nalipati akong kaden tao miya sino mo ida kasir ida sabetain inabwa umas tirogahin budas na kunahan na ayaw na ititakan dinaiwari inaiduka di mo ang kamari namusti parin sa sadyang aray sadya arida estadistera akan dinarei bunda sasala mereka dua bede sekali pun kostai surai tanah
dan damai kadang mustahil istata ada mana diri patah jadi kuda nakalipatan pagmura kakakain ubok nulo kaniya kay nanandusa kanusta ako bedenaka Mustana mas mahina iya sanata pag-inuman inasan na di kesanaan ang kaming dura tabus tayo pasahin Dewayan na ada dan nabi yang hilang atau tas nadir nakapapa awi inaanta enae dumas tamili eyadie kokera Dinari ibu na sa salangan ang